Oh, dwi'm isio difetha'r dillad gwaith glân 'ma sy genna i. Dwi ddim eisiau trochi nillad i chwaith. Nes i olchi nhw'n arbennig i ddod i'r gwaith. Mm, wel nes i olchi a smwddio fy nillad i, a dwi eisiau cadw nhw'n lân drwy'r dydd. A fi. G. Gwisgo! Wnewch chi frwsio fy ngwallt i gant o weithiau os gwelwch yn dda? C-c-c-cant? Ie. Wrth gwrs, madam. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Sawl gwaith ddudoch chi? 100 os gwelwch yn dda. 100. Iawn. 11, 12, 13, 14. G. Ew, ti'n lwcus, mae nillad di dal yn lân. Hei, edrych ar yr amser. Mae'n naw o'r gloch. Well i ni ddechrau ar y gwaith te, neu fydd y fferm hwnna'n grac iawn, dyn ni. Brysia! Ei, Iwan. Ia? Ym mhaent i yw hwnna. Nage ddim. Ie, wi'n gweud y gwir. Na fydd otho hwn. Iwan, drycha. Paent gwyrdd yw e. Fi oedd â'r paent gwyrdd. Paent gwyn yw dy un di, co. O, ti'n iawn hefyd. O, diolch, Lisa. Ie. Rwan ta, dwi'n mynd i beintio arwydd rwan. Reit. Gwirion. Gwyn! 30, 31, 100 o weithiau ddudoch chi, ia? Ie! Ah. 32, 33, 34, 35... O, mae'n mynd i fod yn anodd peidio cael paent ar y nillad i. Oh, be na i dudwch? O'n i, mi dria i fel hyn. O, o, mae'n boenus peintio fel hyn. O. Dwi'n benderfynol o gadw fy nillad i'n lân. Bydd ddim smotyn o baent ar fy nillad i. O, na. O, mae'n anodd iawn peintio fel hyn. Mae'n anodd iawn hefyd. O, na. Dwi eisiau chwythu'n rhwy'n. Ond mae fy nwylo i'n llawn paent. O, dwi'n siŵr o drochi fy nillad i os na i estyn i'm mhoced i nôl yr hances. O, dwi'n gwybod. Daf i weld Iwan. 40. 41. 42. 43. 44. 45. G. Iwan! Iwan! No! O, gofalus! O, beth sy'n bod, Lisa? Dwi eisiau wetyn llwyn. Ia, wel, be di'r broblem? Mae'r hances yn ymhoced. Ie? Wel, i nôl yr hances, mi fydd rhaid i mi gyffwrdd ar dillad. Mae paent ar fy mysedd. O, Dyna ti. Diolch. Dyna ni, well rwan. Ie, ie. Mewn â hi nôl i'r bocad. Neis dy lawr y ddeiliad. Gofalus! Dim ond mewn pryd. Diolch. Oh, gwaith anodd yw cadw'r dillad yn lân wrth beintio. O, gwyliau, Iwan! O, trwch blewyn oedd hi'n fanna hefyd. O, ie. Niwsans yw cadw dillad yn lân, ond ife? Ia. O, wel, nôl â ni i weithio. Ie. Dwi byth yn mynd i lwyddo i gadw nillad yn lân fel hyn. Does ond un peth amdani. Ia. Rhaid gwneud hyn. Dyna ni. Na i ddim beiddi dy ddillad rwan. Glaw. Gwyrdd! G am gardd. G. O, na! O! Gofodwr. O na! O na! Beth mae Ceiliog i fod i ganu? Um, o beth am hwn te? A shooby, a shooby, a shooby doo wap bap. Ah, ia, wel, um, beth am hwn te? Miggledy, maggledy, hey no no. Na, o, falle taw hwn oedd o. Wappa loopa wappa ba. O na, di hwnna ddim yn iawn chwaith. Ond be dwi fod i ganu? Go, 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 go! Beth wedes di? Go, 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 go! Reit. Os rwbia i'r smotiau mawr o baent yma, allai sychu'r hen baent i ffwrdd i gyd. O, na! O, Iwan! Help! G A F R Gafr. 54, 55, 56. Faint o weithiau ddudoch chi da chi eisiau mi frwsio'ch gwallt? 100 o weithiau os gwelwch yn dda. 100. Ie, iawn, dim problem. 78, 79, 80. Oh. Wel, mlaen â chi, mlaen â chi. 89, 90. Oh, 91. O, mae hwn yn waith caled. Dim cwyno, rwy eisiau gwallt glân hyfryd. Iawn, madam. 93, 94, 95, o, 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 96, 97, o, 98, 99 a 100. Diolch, hwyl! Oh, croeso. Nesaf! Oh! Oh! Gwallt. Iwan! Iwan! Beth ar y ddaear wyt ti 'di wneud i dy ddillad gwaith glân di? Damwain oedd e. O, Lisa, ti mor ddiofal. Dyle ti fod fel fi, mae fy nillad i'n lân o hyd. Ble mae dy ddillad di te? Ar y ffens yn fanne. Ble? Ar y ffens yn fanne. Does dim byd ar y ffens, Iwan. Ond fe roes nhw ar y ffens yn fanne. Falle bod rwy'n wedi dwyn nhw. Na. Na. Does neb wedi eu dwyn nhw, Iwan. Ond be all fod wedi digwydd iddyn nhw? Lisa, paid â wneud synau mor anghwrtais. Fi? Ia, ti'n swnio'n union fel gafr yn bwyta. O, na! Gafr! G. Glas! Iwan. Ia. Mae'r afr yna'n cnoi rhywbeth. Dwi'n gwybod. Iwan. Ia. Mae geifr yn hoffi bwyta dillad. Dwi'n gwybod. Iwan. Ia. Credu bod yr afr yna 'di bwyta dy ddillad di. Dwi'n gwybod. O, fy nillad gwaith glân i. Cael llond bol ar hyn. Na fi. Dwi'm isio aros yma eiliad yn fwy. Awn ni gatre, efe? Syniad da. Ie. Ie, fe.